Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ July ha pa 3 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 26, 27. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 9, ka naˉ 26, 27. Hk'e te leh, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te leh ngaˬ g'uiˇ ve maˇ heˆ. Chaweh ve teˇ yanˇ hk'e le mvuhˇ haw htaꞈ ngaˬ chaweh ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ shu htaꞈ bon maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ awˬ to shawˍ baˬ taˍ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve awˬ to htaꞈ chaweh leh ngaˬ awˬ to htaꞈ ngaˬ uˉ peunˍ tuˬ te ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to yawˇ maˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo sha jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, shu htaꞈ laꞈ naw juˆ leh k'oˆ piˇ yaw piˇ leh venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Te haˍ jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ awˬ to yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ mawˬ leh k'awꞈ gu ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ g'a tuˬ k'oˆ ve chi maˇ ca sha ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Nawˬ chaw 100 g'aˇ htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ g'a kaꞈ, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ maˇ g'a. Chaw 10000 g'aˇ htaꞈ nawˬ g'a kaꞈ, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ maˇ g'a k'o, nawˬ shonˇ paˍ hpehꞈ ve. Ca taw miˬguiˬ hk'oˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ uˉ peunˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ uˉ peunˍ g'a ve chaw k'oˆ ve chaw, yawˇ ve kanˇ paˆ, yawˇ ve kanˉ, yawˇ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ, yawˇ te ve teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ le Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, chaweh ve kaꞈ mvuhˇ haw chaweh ve mehˆ, g'uiˇ ve kaꞈ a hk'e le g'uiˇ mehˆ. Yawˇ bon maˍ peuˬ ve, bon maˍ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ to htaꞈ bon maˍ ve hk'e le, a shaꞈ maˇ teꞈ ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ, yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ yawˇ taˍ nehˬ leh, yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ yawˇ chaweh leh, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ maˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve le. Yawˇ k'oˆ a ve hk'e le yawˇ te g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw leh, ngaˬ k'oˆ ve hk'e le te, ngaˬ te ve hk'e taˇ te k'oˆ ve chaw maˍ paˍ sheˆ paˍ ve kanˉ maˇ heˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve kanˉ maˇ heˆ. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve hk'e le ngaˬ hui hehnˇ lehˬ huˉ yeˬ g'a tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e te huˉ yeˬ tuˬ le. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'aˬ hk'e te yawˇ k'awꞈ maˍ tuˬ le k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ a ciˉ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ hehnˇ te a tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha yawˇ haꞈ haˉ-oˬ k'oˆ ve meh, Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ mehˍ. Hehnˇ te a mehˍ. Yawˇshuˆ liꞈ 1:5 te leh 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi g'a mawˬ ve, Moˉseˍ geh ngaˬ chehˇ ve hk'e nawˬ geh ngaˬ chehˇ ve mehˍ. K'oˆ ve nawˬ k'oˆ ve chaw, kuˇ ehˍ hehnˇ te a tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui maˇ g'a paiˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi le, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ tuˬ ve maˇ heˆ, maˍ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ shu hk'aˬ htaˇ kaꞈ te laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yaˇ ehˉ htaˇ ngaˬ hui yaꞈ k'aw taˍ juˇ jawˬ htaˇ tiˉ k'o, ngaˬ hui paiˍ la dawˇ leh ngaˬ hui htaꞈ sheh laˇ tuˬ ve chaw cawˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui juˇ puiˉ a laˇ k'o, ngaˬ hui paˇ lo chaw teˇ oˇ hk'e le ve chehˇ a laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ nyi le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ maˬ maˬ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ ca cuˇ ca eh taˍ leh yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ maˇ g'a ve chaw ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ chi, a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Moˉseˍ maˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ Yawˇshuˆ yawˇ hk'e te hkanˍ yuˬ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve chaw, ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve chaw maˇ cawˬ maˇ chehˇ-oˬ kaꞈ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ huˉ yeˬ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hehnˇ lehˬ te taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 40, ka naˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ, ngaˬ awˬ Heˍbrehˇ chaw hpehꞈ ve teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ kaꞈ shu ngaˬ hui htaꞈ cawˬ tawˬ hk'aw hpehˇ keu a laˇ ve, chi ve htaꞈ jawˇmawˇ g'a shiˍ tuˬ a ciˉ k'oˆ piˇ laˇ k'oˆ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve Yoˇsehꞈ chi, yawˇ zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ piˇ htaˇ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ kuiˬ taw paˍ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yawˇ lehˬ teꞈ chiˉ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ, peun kuiˬ maˇ cawˬ, eh kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hehnˇ lehˬ te taˍ ve. Chi pa taw leh, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ hpaˆ ve awˬ htaˇ ngaˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ, aˉ hkeh te hk'e taˇ te k'oˆ ve le. Nawˆ te hk'e, aˉ hpehˇ te, hpeuˇ muiˉ te, awˬ te k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi yawˇ hawˆ taˆ e tuˬ ve teˇ maˬ cawˬ a htaˇ hehꞈ, awˬ veˆ veˆ g'a leh awˬ shiˍ nawꞈ g'a ve, hawˆ taˆ e kuiˬ maˇ cawˬ k'o awˬ te k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ maˬ ca hawˆ a tuˬ ca peu a tuˬ dawˇ nyi ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yawˇ kuˇ ehˍ htuˇ ehˍ hehnˇ huˉ yeˬ g'a tuˬ, nawˬ hehnˇ te a mehˍ, nawˬ paˍ e maˇ hpehꞈ mehˍ, nawˬ pfuhˇ e maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ ve a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ g'a ve haꞈ haˉ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ maˍ chehˇ ve, nawˬ hehˆ te mehˍ, nawˬ kuˉ te mehˍ, nawˬ ce maˇ hpehꞈ mehˍ, nawˬ shonˇ e maˇ hpehꞈ mehˍ, nawˬ g'a g'aˇ tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ chi hk'e te hehnˇ te leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ, Yawˇshuˆ hk'e le, Yoˇsehꞈ hk'e le chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ k'awꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ taˇ cawˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi a, ngaˬ te g'a ve yoˬ, ngaˬ te puiˉ ve yoˬ, kanˉ chi ngaˬ aꞈ laˇ k'o ngaˬ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, Daˍviˆ yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ kuiˬ lo te leh awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ geh caˇ tuˬ yuˬ k'oˍ la htaˇ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ kuˬ hkehˍ chehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ ca bawˆ e tuˬ k'oˆ chaw yawˇ a shu beuˆ peuˬ ve maˇ heˆ, shu caꞈ peuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ maˇ te-o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh nyiˉ te baˆ te ve kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ te maˇ hpehꞈ tehˬ kaꞈ tawˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ sheˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ maˇ g'a, awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, Daˍviˆ yawˇ awˬ to yawˇ yonˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e teˇ kaꞈ ngaˬ g'aˇ tuˬ yoˬ yawˇ htaꞈ. Hk'awꞈ g'a ve le k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ htaˇ, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ yawˬ ehˉ htaꞈ ca cheꞈ la k'o, yawˇ tiˇ pehˍ g'a ve, oˇ ve htaꞈ yawˇ awˬ to yawˇ yonˍ ve pa taw, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ yawˇ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ca bawˆ e ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to aꞈ shu caꞈ peu laˇ leh, chi te hpehꞈ nawˬ te k'o hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ laˇ leh te ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ te maˇ hpehꞈ taˍ mehˍ, chi nawˬ te maˇ g'a taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, nyi ma i leh maˇ te ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. A shu yawˇ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ. Shu beuꞈ laˇ leh shu awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve pa taw maˇ heˆ. Shu taˍ nehˬ leh shu taˇ te k'oˆ laˇ ve pa taw nyi ma i ve maˇ heˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ teˇ naꞈ htaˇ htu ehˍ huˉ aꞈ peuˬ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ ve teˇ maˬ chi a, shu te laˇ maˇ g'a. A shu yawˇ hk'aw g'a te yuˬ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ yonˍ ve yoˬ, ngaˬ te g'a ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui leuˉ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˉ baˬ taˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve naˉ, awˬ g'uˇ suhˍ lo jiˆ g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ leuˉ baˬ taˍ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ hpeh tiˍ taˍ laˇ ve, tawˍ tiˍ taˍ laˇ ve, hawˆ tiˍ taˍ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ tuˬ loˍ ve tehꞈ Heˍbrehˇ 12:1 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve. Ca taw ngaˬ hui chi leuˉ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ leuˉ baˬ k'o, g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ. Kanˉ te k'ai maˇ g'a. Chi te k'o oˇ ve a g'aw ve, oˇ ve te k'o oˇ htaw e ve, ngaˬ hui a g'awˬ tiˍ laˇ ve, k'aˉ tiˍ hawˆ tiˍ laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui te yaꞈ taˍ ve, ngaˬ hui te hpiˆ taˍ ve, leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui htaꞈ naˬ leh ngaˬ hui a nyi ma luˬ tcuh leh ngaˬ hui a beuꞈ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui a venˇbaˆ taˍ laˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi awˬ maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ leuˉ baˬ taˆ le, leuˉ baˬ taˍ loˬ. Chi ve nawˬ a taˇ hawˆ tiˍ taˍ tcuh. Awˬ g'uˇ suhˍ lo ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hiˉ yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ baˬ g'a tuˬ chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lonˉ ve kanˉ htaꞈ yawˇ g'a te chehˇ-oˬ. Oˇ hk'e ve yaˇ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la ve, oˇ ve teˇ yanˇ yawˇ k'oˆ ve, Oˇ, ngaˬ pa ngaˬ e htaꞈ nyi ma haˍ ve, aˉ hk'aw nyi ma haˍ ve aꞈ, leuˇ e tuˬ G'uiˬsha te laˇ ve k'oˆ leh Maˍnaˍsheˍ tehꞈ meh piˇ ve. Maˍnaˍsheˍ k'oˆ ve chaw leuˇ e ve, mehˆ k'o venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ aꞈ, nawˬ to k'awehˇ loꞈ-e k'ai ve. Venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ k'o, yawˇ nawˬ aꞈ te laˇ ve chaw nawˬ pfuhˇ tiˍ a ve hpehꞈ pa taw, nawˬ hpehˇ tiˍ a ve nawˬ awˬ vuiˬ hawˇ ve hpehˇ baˬ piˇ aꞈ. Oˇ k'o, k'awꞈ gu maˇ g'a ve, k'awꞈ peˍ maˇ g'a ve, te maˇ g'a ve, te yaꞈ te hpiˆ taˍ ve, ponˬ laˬ taˍ ve awˬ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon taˇ dawˇ nyi leh taˇ pfuhˇ tiˍ a. Hk'a peu-eˬ leuˉ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai chehˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo hpehꞈ aˉ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ leuˉ baˬ tuˬ chi awˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve, ngaˬ hui pfuhˇ a ve pa taw ngaˬ hui maˇ yuˬ baˬ k'o maˇ ponˬ g'a mehˍ le. Awˬ ponˬ laˬ ve awˬ nyi ma naˬ ve, chaꞈ naˬ ve, beuꞈ ve, yaꞈ a taˍ ve, htawnˍ ma ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui leuˉ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ baˬ tuˬ loˍ ve, k'awehˇ loꞈ-e te k'ai g'a tuˬ awˬ pon a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hawˇ ve venˇbaˆ ve, ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ ve awˬ vuiˬ taˇ hpehˇ pfuhˇ a k'oˆ ve chi awˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ ve chi awˬ, pehˇ-oˬ, taˍ-oˬ, jehˇ loˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Pehˇ-oˬ mehˍ, taˍ-oˬ mehˍ, hk'e ceh k'o taˍ-oˬ mehˍ, jehˇ loˬ mehˍ, jehˇ loˬ mehˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Oˇ ve chaw maˇ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ ve caˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ ve te hk'aˇ teˇ hpaˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chaw g'aˬ te k'o g'aˬ, g'aˬ te k'o g'aˬ luˬ k'ai ve mehˉ, g'aˬ te k'o g'aˬ, g'aˬ te k'o g'aˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve, g'aˬ te k'o g'aˬ teˇ g'aˬ tuˬ suh leh suh ve, maˇ daꞈ ve haiˬ ve chi ve htaꞈ shiˍ a ve awˬ, taˇ caˇ loˬ, taˇ htawˇ loˬ, taˇ te loˬ, taˇ dawˇ nyi loˬ, hk'a peu-eˬ tawˆ cheˆ jehˇ loˬ le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui jehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ jehˇ k'o, maˇ jehˇ k'o, nawˬ maˇ jehˇ k'o maˇ tawˍ g'a-oˬ. Caˇ yeˇ dawˬ yeˇ nawˬ g'a tawˍ g'a tuˬ ve yoˬ. Te yeˇ teˇ hpaˍ nawˬ g'a tawˍ tuˬ ve, maˇ daꞈ ve awˬ yeˇ teˇ hpaˍ chi shu tawˍ laˇ maˇ g'a, nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a tawˍ tuˬ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, jehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve, maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ jehˇ a yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ maˇ caˇ-oˬ mehˍ, maˇ dawˬ mehˍ, Maˇ k'ai maˇ la-oˬ mehˍ, maˇ te-oˬ mehˍ k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ g'a te tuˬ ve shu maˇ te laˇ chi ve ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve. K'o ngaˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'a leh, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ teˇ chi shehˆ k'awꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pehꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve k'oˆ htaˇ, paw sha jaˇ ve, haˍ g'awˇ jaˇ ve, caˇ bvuhˆ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, shu taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ ve, taˍ nehˬ laˇ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ huˉ yeˬ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw hk'a dehꞈ hehnˇ lehˬ huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a huˉ yeˬ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ awˬ g'aˇ g'a biˇ la piˇ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ to g'a te tuˬ ve awˬ leh meuˇ ve hkawꞈ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ yaꞈ yeunˇ tuˬ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve teˇ teˇ chi ngaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve k'oˆ tawˇ hkawˇ chi cawˇ jaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ shiˍ tuˬ, laꞈ g'a tuˬ, haꞈ yuˬ g'a tuˬ, hkanˍ yuˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve. Yawˇ hkiˇ yawˇ aˉ jawˬ ve k'oˆ ve le, tawˇ hkawˇ chi ve cawˬ ve, yawˇ hkiˇ yawˇ maˇ jawˬ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, a shu yawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ maˇ jawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yaw ve, maˍ ve, sheˆ ve, haˍ jaˇ ve le. Yawˇ shiˍ ve, yawˇ puiˉ ve, yawˇ cheuˬ ve, yawˇ na g'a ve, yawˇ te ve cawˇ ve ceh tiˉ dawˇ a ve chaw htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ piˇ tuˬ k'oˆ ve chi maˇ g'a. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ cheuˬ ve, ngaˬ te ve cawˇ ve yoˬ ceh tiˉ dawˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ yaꞈ e tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui maˍ maˇ g'a. Ca taw ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ maˍ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, mehˆ g'uiˇ htaꞈ nyi leh mawˬ ve hk'e le. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ, hkanˍ yuˬ g'a tuˬ, yaꞈ yeunˇ leh k'awꞈ gu tuˬ loˍ ve law. Haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, shu ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ a laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ paˍ ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo teˇ g'aˇ chehˇ a laˇ tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui paw la htaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ paw la ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ g'a teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve hk'e, suh htaˇ k'o kaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ suh tuˬ ve yoˬ. Nawˬ ceh yoˬ. Nawˬ geh awˬ chawˇ maˇ paˇ laˬ. Nawˬ paw la htaˇ kaꞈ awˬ k'oˆ nyi paw tawˆ la ve yoˬ. Nawˬ suh ve awˬ yanˇ k'o kaꞈ nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ ca g'aˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw yuˬ k'ai g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ k'oˆ nyi ceh g'a k'awꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Ca taw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ maˍ g'a leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ uˉ peunˍ g'a leh, huˉ yeˬ g'a leh shu htaꞈ awˬ bon piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ shu htaꞈ bon maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ awˬ to shawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ awˬ to htaꞈ ngaˬ chuˬ leh ngaˬ awˬ to htaꞈ ngaˬ uˉ peunˍ chehˇ ve k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ maˍ chehˇ ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ maˍ piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve k'o, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ huˉ yeˬ g'a leh, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve, daꞈ jaˇ ve suhˆ cehˬ lonˉ hpehꞈ leh aˉ g'uiˬ ha shu htaꞈ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ maˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a coˇ caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi teˇ yanˇ le ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, haˉ nyi haˉ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˍ ve hk'e yaꞈ shawˉ naꞈ g'uiˬ kuiˬ g'a nawˇ la peuˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ g'aꞈ mi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ maˍ g'a sheˆ g'a ve uˉ peunˍ g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve a shu awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ bon ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ peuˬ. Na g'a leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ kaꞈ k'awꞈ caˇ leh gaˬ na sheˍ. Shu awˬ pon awˬ vuiˬ maˇ hpehꞈ leh shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te tawˆ hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ g'a ponˬ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve ga laˇ ve pa taw g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi g'a leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A naˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo na-e la tcuh laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha geh dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law leh kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ shuˍ shuˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˇ taˆ te leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˇ sha leh k'awˇ heh lawˬ heh maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ a leh G'uiˬsha ponˬ laˇ ve htaꞈ g'a leh, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ gaˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ i chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a uiˍ la chehˇ ve hk'oˆ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve hk'e le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ chehˇ ve kaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi shiˍ la puiˉ la ceuˬ la daꞈ la tuˬ gaˬ laˇ ve hk'e, kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o g'a dawˇ law taˍ leh te k'ai chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le kaꞈ, daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a taˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve awˬ bon hawˉ lo daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a biˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ nu shaˉ nu yaw puiˉ ve sheˍ lehˬ ve mehˆ hpfuhˇ te maˍ piˇ g'a ve, cawˇ ve kanˉ htaꞈ te leh a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi leh chiˇ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ha lehˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa-oˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'o chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˍ meh. Duˇ hkanˇ haꞈ g'awˇ ve chehˇ kuiˬ hk'aw, yawˇ ponˬ laˇ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, co co a shaꞈ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. A nyi yaꞈ nyi shawˉ pawˆ awˬ yanˇ, ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ leh awˬ leh meuˇ htawˇ, yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ biˇ lawꞈ chehˇ ve